Siman pasá tabatin un reunion di parlamento, e minister a menshoná òf purba di motivá pa hende hasi uso di karchi di banko pa asina aki komo método di pago pa lokual ta transakshon na pump station. Un di motivonan ta kiko pa kiko tambe a mester ahustá e preis di lokual ta di gasolin relashoná ku e margen. Awor, minister, den fin di siman, djabièrnè, nos nota di un komunikado ku Elmar toch ta bai honra e pump station pa por hasi transakshon ku nan tin mester, pero solamente cash. Dus no ta hasi uso di banko, ma obviamente banko ta kobra un fee. Esaki ta kontradiktorio maneho. Na Elmar si, pero pa lokual ta kumpra gasolin no. Kon minister ta wak esaki? Mi no ta wak e komo algu kontradiktorio pasobra wak. Laat mi bai bèk rato na origen. E gasoline stations nan, dus no car dealers, dus ku ta doño di gasoline station, nan margen di ganashi ta gemaximaliseerd. E gobièrnu ta bisa kuantu e máksimo porsentahe ku nan por gana den kada transakshon. Esei ta nifiká ku na momento ku gastonan subi, por ehèmpel, gastonan eksterno subi, nan no tin espasio pa hisa nan preis. Esei ta nifiká ku ta kome kompletamente den nan, ja, den nan, mi no por ni bisa den nan profit, pasobra nos sa ku ganashi e gasoline stations nan kasi no ta hasiendo, ta mas tantu den nan gastonan operashonal esaki ta kome i ta básikamente hasi un modelo negativo. Dus si e gas, por ehèmpel, den kaso aki, bankonan a oumentá e fees nan, e ta nifiká ku e bankonan no lo por, i dor ku no por hisa e preis, nan no lo por sigui ofresé transakshon atraves di karchi di banko. I ja, m'a menshoná esei vários bia, esei lo nifiká ku lo bin un kaos den merkado, pasobra nos tur ta kumpra, ja, nos tur ta usa gasolin i bo ta bai ku hopi cash transactions, komo konsekuensia ku tambe inseguridat kuné, pasobra tin hopi plaka den sirkulashon, por hasta pensa den direkshon di atrakonan, etc. Dus ta un situashon ku lo trese un kaos i gasoline stations nan a disidí di no aseptá karchi di banko mas. Mester bisa si ku m'a skucha den medio di komunikashon ku ta protehando e bankonan, ta yudando e bankonan. Esaki ta pa garantisá stabilidat di gasoline stations nan. I e diferensia, i tambe e pregunta awor asina, ta kuantu e tantu, awor aki e preis a subi, dus, por ehèmpel, di gasolin, 8.4 cent. Esei ta e preis di gasolin. Anto, e parti ku ta relatá na e transakshon ta 4.1 cent. Dus e 8.4 ta solamente desaroyo di gasolin i 4.1 cent ta relatá na oumento di gasto di banko. Esei ta pa lokual ta gasolin. I pa diesel, diesel ta subi ku 10.1 cent, ku ta basá riba desaroyo di preis internashonal, i 4.1 cent dor di oumento di tarifa. Kalkulashon awor asina di Departamento di Asuntu Ekonómiko i awor e desishon ta bisa temporal aki mester awor tuma i otro aki ku otro por hasi. Pero ta un situashon hopi fastioso mi ta, pero ta nos mester tuma desishon aki pa, ja, pa garantisá ku no ta bai tin pone kaos den merkado.